En það sem að snýr kannski að sjúklingunum sjálfum sem er nú aðalega atriðið í öllu þessu máli er að þetta auðveldar eiginlega alla aðkomu hans, hann veit hvert hann á að leita. Það eru 5 móttökur, bráðamóttökur á vegum spítalans núna og það er verið að flytja fólk á milli eftir því hvar starfseminni eða hvar sjúklingurinn þarf á einhverju sérstakri þjónustu að halda. Og afleggingin svo að það verið að flytja 9000 sjúklinga á milli Fossvogs og Hringbrautar á hverju ári. Auk þess eru fjölmargar aðrar ferðir bæði með rannsóknarsýni og starfsmenn ekki síst. Og það eru 25000 slíkar ferðir sem að léttist af spítalanum þegar þetta er allt komið undir eitt þak. Nú, svo eru þetta fjölmargt annað sem að víkur að sjúklingnum og það er kannski fyrst og síðast það sem að fylgir nýrri byggingu, það er bæði ný tækni eða tækni sem er ekki hægt að koma við núna sem að eykur verulega öryggi og það sem að kannski verður áþreifanlegast fyrir sjúklingana að þeir munu vistast í einbýlum með sínu eigin salerni og það er mikið stórmál vegna þess að það þekkja margir orðið spítalasýkingar og þær eru þetta landlægar eiginlega á öllum spítölum allan heim og það eru 9% sjúklingar sem að liggja inni á spítalanum sem að verða fyrir svona sýkingum.